taḍuṭ. Ur d-yessutureɣ ugar n wayen ssuturen Iṛumaniyen. Ladɣa i win ur nezmir ara. Rfiɣ fell-am mi d-terriḍ fell-i llum. A Haṛun, ala. Mi ara tsekreḍ, ur teẓriḍ d acu txeddmeḍ. Mi ara sekreɣ, d acu xeddmeɣ? Ad swiɣ ciṭuḥ n ccrab, d acu n lemḍerra i yellan? Tameṭṭut-agi teskiddib. A Rifqa, ilaq ara tesmeḥsiseḍ. Ala, rǧu. Ah, a Meryem, a Dalila, kecmemt-d, kecmemt-d. Mreḥba, qqimemt. Ini-yi-d amek tga yemma-m. Rifqa, dayen, yewwi-yi wurrif, bɣiɣ ad... D acu xeddmeḍ dagi? Ur umineɣ ara Musa, ṭṭlam i d-yuzen yelli-s, akken ur tettxelliṣ ara tafzert. Argaz-agi ur yettneḥcam ara. Ah, a taɛzizt-iw. Ttxil-m, suref-iyi. Ur ẓriɣ ara d acu ara d-iniɣ. Ass-agi ur ẓriɣ ara d acu yuɣen argaz-iw. Ulac deg-s. Wwiɣ-am-d kra n yitemriwin i am-d-tefka yemma. D tarzeft imi s-telliḍ i lmendad. Tanemmirt, ferḥeɣ aṭas. Ṣaḥḥit, tura, iyyamt. Bɣiɣ ad dduɣ ad ẓreɣ yemma-m d weltma-m, yernu bɣiɣ ad beddleɣ azwu. Hati Rifqa. Merḥba. Amek telliḍ? Bxir. Amek akka i tga yemma-m ass-a? Ur tt-yuɣ wara. Ass-agi terza ɣer Amira, ad s-tbedd i yigerdan-is helken. Akka i d yemma-m. Xas akken tuḍen, teḥwaǧ leɛfu, truḥ ad tɛiwen wiyaḍ. Ẓriɣ s lferḥ ara texdem aya. S tidet. I kemm, amek telliḍ, a Ṣara? Tbaneḍ teɛyiḍ. Tbeddeḍ i yemma-m d leqdic akk n uxxam. Deg ussan-agi ineggura nneɛtabeɣ aṭas. Aql-iyi s tadist i tikkelt nniḍen. Ah! Ɣef waya i tetqellqeḍ? Tugadeḍ ad m-d-yeɣli daɣen? Nekk d Yub nettxemmim ad nruḥ s Yahuda. Ad nuɣal ɣer Anṭakya anda llan imawlan-is. Yelha. Maca amek ur nageɣ nekk s tadist? Yerna mi nniɣ, yehwa-yi-d kan la ttṛaǧuɣ. D rraya. Ayɣer? Iban-iyi-d ɣli ula d tadist-agi. Ttḥussuɣ Illu yeǧǧa-yi a xalti Rifqa. Ur ẓriɣ amek ara xedmeɣ akken ad ẓẓalleɣ. Yiwen wass, anda inelmaden n Lmasiḥ ɣilen yeǧǧa-ten Yillu. S tidet? Ih. Llan ttṣeggiden s teflukt. Zegren d Lmasiḥ lebḥer n Ǧlili. Di tegnit-nni, Lmasiḥ yuɣ-it lḥal yeṭṭes. Tekker-d yiwet n tbuciṭant iǧehden nezzeh. Inelmaden ikcem-iten lxuf, ugaden ad mmten. Am wakka i tugadeḍ ɣef tudert n llufan yellan di tɛebbuṭ-im. S tidet, inelmaden meɛdurit ad agaden. Taflukt simmal tettaččar d aman, wwḍen ad ɣerqen. Imir, sekren-d Lmasiḥ, ɣawlen nnan-as: "A Sidi, ɛni ur tecliɛeḍ ara deg-neɣ?" Dɣa yekker-d, yumer i waḍu d lemwaji, yerra-d i tiɣri-nsen d lmeḥwiǧat-nsen. Imir, ilumm-iten, yenna-yasen: "Anda-t liman-nwen?" Ɛni ɣelḍen inelmaden mi d-ssakin Lmasiḥ ad ten-isellek di tegnit yecban tinna? Nekk ur cukkeɣ ara. Ala! Ugur yella mi akken i ten-ikcem ccek di tezmert yesɛa. Yerna nutni ɣilen dayen ur d-icliɛ ara deg-sen. Rnu ɣer-s, si tazwara yella yid-sen, ẓran-t d anezmar i yella. Akken daɣen i yella yid-m akked yid-i. Musa iqerḍen aẓru, dagi i yella? Ala, winna d baba. Atan ssawlen-as-d ad iruḥ ad yettekki di lebni n temdint n Beyrut. Ɣur-s snat ledwar kan ad t-yaɣ lḥal dinna. Baba ilaq ad iruḥ ar Beyrut. Akka i d-nnan iserdasen. Ilaq ad awiɣ lamer i baba. Lḥu a Nuḥ. D acu-t akk waya? D acu ara txedmeḍ? Ilindi i s-d-ssawlen i lǧar-nneɣ Naḥum, dɣa din i yemmut deg uxeddim. D ussan iweɛren. Weɛren nezzeh a xalti Rifqa. I Yillu, anda yella? Xalti Nura, kecmet. Mi d-ɛeddaɣ sya, walaɣ-d iserdasen ar tewwurt-nwen. D acu akka i bɣan? Wwin-d yid-sen lamer. Baba ilaq ad iruḥ ar Beyrut. Beyrut? Ah, d uguren, d ineẓman. Ula d Yuca. Argaz-iw yemmut. Yili ad aɣ-iɛiwen. Dayen a Nura. Aseggas segmi yi-yeǧǧa. Dayen, yerna ɣer lejdud-is. Ssebba n lmut-is d Iṛumaniyen. A Nura, aql-ikem tṣebreḍ. Ih, ṣebreɣ. Ṣṣber fell-as i nettsennid. Yal ass d ṣṣber. Maca anda-t Yillu? Ɛni yettu-yaɣ? Yas ya Nuḥ. Ɣiwel. S tidet, di tegnatin am tigi neqqar-as Illu yettu-yaɣ, yestehza deg-neɣ. Maca Illu yettɛassa fell-aɣ. Ladɣa di tegnatin iweɛren. Illu iḥemmel-aɣ. Yebɣa ad d-neɛreḍ si leḥmala-s. Yebɣa ad nuɣal d iɛeggalen si twacult-is. Mmektimt-d leǧnan n Ɛayden akken yella di tazwara. Illu ifeṣṣel-d amdan ɣer ccbiha-ines. Illu yettili d Adem d Ḥewwa di leǧnan deg ubeḥri n wass yefsan. Maca aɛeṣṣu-nsen yebḍa-ten d Yillu. Ddnub-nsen yesrewel-iten, nneḥcamen, rewlen, ugaden. Xas akken denben, Illu inuda fell-asen. Ula d Lmasiḥ, akka i d-yusa ɣur-neɣ. mi d-iṣubb ɣer lqaɛa akken ad yidir gar-aneɣ, yernu ad yemmet fell-aɣ. Yewwi ddnubat-nneɣ d lḥecmat-nneɣ. S leḥmala-s d tudert-is yefka fell-aɣ, nuɣal nekcem i tikkelt nniḍen di twacult n Yillu. Mi ara d-neqqar s ddnubat-nneɣ, yernu ad neqbel lmut-is fell-aɣ. S wakka i nezmer ad nqerreb ar Yillu azedgan. Ad nuɣal d arraw-is d yessi-s. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ, zemreɣ ad uɣaleɣ d yelli-s n Yillu? Ih, d tidet. D taɛeggalt si twacult-is. Alamma nuɣal kan d iḥeqqiyen ara ɣ-yernu ɣer twacult-is? Ur cbiɣ ara Lmasiḥ. Ur lliɣ ara d taḥeqqit. Ula d nekk. Tikwal nḥetteb iman-nneɣ d iḥeqqiyen i nella, meɛna. D tamɣart ay lliɣ. D tawessurt i usneɛmel. Walaɣ kullec. Tidet kan, ula yiwen deg-neɣ ur yelhi. Am taḍuṭ-agi? A Ṣara, d acu tenniḍ? D taḍuṭ yumsen, teččur d ibeɛɛayen d iqeclawen. Tumes, meɛna ayla-w tumes nezzeh. Akraren-iw ttamsen ugar, akken kan i yi-sserfun. Xalti Nura. Ẓran-iyi. D taǧǧalt tamɣart ay lliɣ. Ur d-qqar ara akka i tettxemmimeḍ, a xalti. I kemm a Ṣara? D acu ara tuɣal taḍuṭ-agi? Acu tenwiḍ ad txedmeḍ yis? Nniɣ-as ad ẓḍeɣ yis taẓerbit i nekk d Yub, akken ad tt-nawi s axxam-nneɣ amaynut di Anṭakya. Ad teffeɣ tecbeḥ. Ad telhu. Sɛiɣ ssbiɣa d yicruren d wayen ilaqen. Sikked. Twalaḍ taḍuṭ-agi akken tella tura? Tumes. Maca deg wallaɣ-im, tzemreḍ ad tt-twaliḍ amek ara tuɣal. Mi turar, tefsa, tettwasqerdec. Imir ad teqqel d taẓerbit. Ih. Akken daɣen ula d Illu. Yettwali-kem-id akken telliḍ tura. Yettwali-kem-id daɣen akken ara tuɣaleḍ mi ara yekfu leqdic yebda di tudert-im. Ihi, Illu yessen-iyi, yeẓra umseɣ, yerna rwiɣ am taḍuṭ-agi. Mḥala yeẓra-yi daɣen amek ara uɣaleɣ mi ara iliɣ deg igenni. Ih. Illu yebda leqdic-is ifazen di tudert-im mi akken tqesdeḍ ad tḍefreḍ Lmasiḥ. Ad ikemmel ayen yebda deg-m, imi iḥseb-ikem d taɛeggalt-is si twacult-is tura. Tikwal, tudert am usqerdec n taḍuṭ-agi. Tjebbed, trennu, almi d ayen ur nezmir ara. Tikwal tessawaḍ-aɣ ɣer truẓi. Akka a xalti. Yerna nettneẓma. D tidet. Am taḍuṭ-agi ara yazgagen di ssbiɣa. D amecwar ɣezzifen neɣ ala? Gma-tneɣ, Bulus Amazan, yellan tura di lḥebs n Ruma, yura-d deg yiwet n tebratin-is: Ayen i nella tura sɣur Yillu i d aɣ-d-yekka. Ixleq-aɣ-d di Lmasiḥ Ɛisa, iwakken ad nexdem di tudert-nneɣ lecɣal yelhan i d aɣ-d-ihegga si tazwara. Am lecɣal n Yillu? S tidet. Wali taẓerbit-a. Anwa i tt-yeẓḍan? D nekk. Tewwi-yam aṭas n lweqt akken ad tt-tekfuḍ. Ih, ayen din. Tferḥeḍ imi tt-txedmeḍ. Ferḥeɣ nezzeh. Ladɣa tura imi tt-walaɣ tɛelleq. Ayen akk yelhan yettawi lweqt akken ad yennekmal. D amecwar ɣezzifen. Ula d amecwar n tudert-nneɣ ɣezzif. Ɣezzif. Di temẓi, tettban-aɣ-id tudert ɣezzifet, maca ɣer tewser wezzilet. Am wabbu n tmes, tagnit kan. Tudert ad tekfu. Ameɣbun-iw Yuca. Ah, xalti. Ma yella terriḍ liman-im di Lmasiḥ, tuɣaleḍ d taɛeggalt di twacult n Yillu, tzemreḍ ad temmeslayeḍ d Yillu a Baba-tim, ad as-teḥkuḍ akk iɣeblan-im d lferḥ-im. Amazan-nneɣ Bulus yenna-d: "Awit akk iɣeblan-nwen i Yillu, serset-ten gar ifassen-is, axaṭer yettḥebbir fell-aneɣ." Amek ara nexdem aya? Mi ara s-tettmeslayeḍ? Ih, tzemreḍ ad s-tiniḍ kullec. Ad ɣ-d-tettmeslayeḍ ɣef Yillu amzun yeqreb. Aṭas i yerran liman-nsen di Lmasiḥ, netta yuẓa ɣur-sen. Yebɣa ad d-iqerreb ula ar ɣur-m. Ilaq ad s-tẓalleḍ. Tiniḍ-as tebɣiḍ ad twaliḍ. Bdu akkagi. Waqila tewwi-d ad xemmeɣ i wayagi la d-teqqareḍ. Ma d tura, wwi-d kan ad uɣaleɣ ɣer wakraren-iw yumsen. Ad ẓẓalleɣ akken i d-tenniḍ. A baba! A yelli. A Meryem. Fkan-ak-tt-id iserdasen iṛumaniyen. Ilaq ad ruḥeɣ ɣer Beyrut di kra n wussan. Beyrut? Ḥwaǧen-iyi ad ɛiwden lebni n temdint. Aɣribas-agi yerra iman-is d agellid-nneɣ, maca sedduyen-t Iṛumaniyen akken bɣan. Acu ɣ-iruḥen deg wayen iḍerrun di Beyrut? Ur ttruḥ ara, baba. Ayen ara tɛiwneḍ axeddaɛ-agi n Agribas? A Dawed, ur ttmeslay ara akka zdat n gma-k ameẓyan. Ur tebɣiḍ ara ad iẓer tidet? Acu tebɣiḍ ihi, a mmi? Ad tesserseḍ ajenwi n Ṛṛuman ɣef twacult-nneɣ merra? Zemm imi-k! Xemmem i Nuḥ! Ḥezzeb i yessetma-k! Txemmeḍ ɣef yemma-k. Ur ttruḥu ara, a baba. Ula d Meryem teẓra. Ula d Nuḥ yeɛlem. Mačči d lebɣi n Yillu, ur asen-nettaɣ ara awal. Teẓriḍ, bɣan ad ssimsen afakan n Yillu-nneɣ. Ma tḥumaḍ-ten tura, ar melmi ara kfun? A Dawed, teẓriḍ belli ilaq ad ruḥeɣ. Ula d Yillu yeẓra ilaq. A mmi, teẓriḍ ayen ara yeḍrun limer ad agiɣ?